minute 7 ngai ing in ah, tua tengah ka thulu ding pen bang hiam cih leh, ka gam uh hong damsak in ci hi. Tua pen hong kipia hi. Kua hiam khatte in ah na thulu ding ci-a hong lot phei hi in ah, ken zong nial ngam lo ka hih ciang aw leh ci ing in ah, ka na en en a. Ahi zongin a thulu ka san khit teh, ka ngaihsut phatphat teh bang ngaihsun kha ka hiam cih leh, ka gam uh hong damsak in ci. I gam koi a om hiam le guai? Gam i nei hiam? Ei le ei i ki-uk hiam? I gam ah thuneihna i nei hiam? India gam en leng, Kawlgam en leng, Zogam a kici i mu hiam? A bang a le Pasian damsak ding. Tua hi in ah gam nei nai lo hi hang cih khangnote in ah i theih ding thupi hi. Nidang in nei kha mah ni. Ahi hang tu in ahih leh gam nei lo hi hang. Tua hi in ah i thunget ding tam mahmah a, i vaisah mahmah hi. Tua hi in ah Topa aw, ka gam uh hong damsak in. Ka gam sung vua a teng, ka gam mite uh, Zomite hong damsak in ci-a thu nakpi taka i nget beh toh ding kihanthawn masa nuam hi hang. Hih bangin ah Khuado hun sungah, Khuado cih ciangin ah, thu theite in a gen uh teh nam nih in ah na na khen zel uh hi. Khuado Pasian in ah thupha hong piakte, i anlak, i lo pan ahi zongin ah, i khawi i vulhna pan ahi zongin, i sumbawl i paibawlna pan ahi zongin ah, Pasian i hong piak thuphate sang, Pasian lengla do banga do, zin do banga do, thuphate do, mate. Tua khat le a dang khat pen bang na na ci uh hiam cih leh, a diakdiak a kizang, a kilimzat zaw ahi, i khua sung, i gam sunga, i inn sunga, i dawi, i kaute, kha gilote do cihna hi. Tua hi in ah tua i Khuado hun sungah a diakdiak in ah hih kha gilote tawh kisai i do ding, ahih kei leh i do tohtoh lai ding tua pen ultungsak nuam diak hi hang. Tua hi leh kha gilote koici banga do thei ding i hi hiam? I muh theih hiam? Mu thei lo hi hang. I lawn theih hiam? Lawng thei lo hi hang. Zum le hiam tawh, thauvui thautang tawh do thei hiam? Do thei peuhmah lo hi hang. Ahi zongin ah i gam dam lo hi. Zogam i cih pen dam lo hi. Zomite dam lo hi hang. Kha thu ah dam lo hi hang. I lungsimte zong dam lo hi. I leitang zong dam lo hi. Tu laitakin ah a dam om lo cih ding hi mah hi. Tua hi leh, tua hong damsak lo, hong subuai, hong nawngkaisak, buaina, dahna, kahna tampi hong tun kha gilote koici bangin ah do ding hi hiam? Lai Siangtho tungtawnin ah ka et et teh thu khat bekbek mu hi. Paul in ah Efesa a lian 6-na sungah kha gilote i do zia ding bel hong gen na ven. Ahi zong tua pen thu um mite i, Pasian kiangah a zuan khinsate, ahih kei leh pawlpi sunga zungthuk a kha khinte i kalsuan zia ding hi zaw diak a. Ahi zongin ah gam khat, minam khat i kalsuan zia tawh kisai ahih leh a diakdiakin ah Israel-te nuntakna ah a galdo dan uh, a khuado dan uh, tua tawmkhat en ding hi hang. Israel-te i tangthu a piancil vua kipan tuni dong en le hang khatvei beek zum le hiam a neih lohna hangun, galkap a neih lohna hangun, sum le pai a neih lohna hangun, makai a neih lohna hangun khatvei beek gal lel ngei lo hi. Ahi hangin ah a tangthu vuah tamveipi tak gal lel uh a, tamvei simsim mite khut sung tung uh hi. Bang hang ahi tam? A mawhnate uh Pasian mai-ah khang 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 in ah, Pasian taisan, Pasian nusia, mawhna bawl behbeh, bawl behbeh uh, milim bia uh, Pasian phawk nawn lo uh, a ut bang uh a gamta uh ahih manun ah Pasian in a mite thu khen hi, a tate thu khen hi. A leitang un ah hua lamah lua phei zel, hih lamah lua khia zel. Tua bangin a leitang uh, Israelte leitang in ah a mite lua suk, lua to in ah mun citengah lua kawikawi hi. Gilo uh ahih manin, mawhna bawlbawl uh ahih manin, a gal, Pasian galte khut sungah pia a zuak ci lai hi. Bangzah tawh zuak hiam cih bel hong dong kei unla. Ahi zongin ah, a zuak ciangin kua khut sungah zuak lailai hiam cih leh, Thukhente a lian 3, a lian 4, tua i gen ding teng pen tua chapter 2 sung mah, a lian 2 sungah om hi. Kua tungah na na zuak hiam cih leh, Kushan Rashtaim a kici kumpi khat kiang, khat i khut sungah na na zuak hi. Kushan Rashtaim cih ciangin ah a khiatna pen bang hiam cih leh, gitlohna a zah nih cihna hi. Pasian in a tate, a galte khut sungah a zuak pen pha zo lo mahmah hi napi, tua a zuakna pa pen a zah nih a gilopa khut sungah zuak ahi ve leh. A tate hi ve. A khuavengte hi lo ahi ve. A khuapihte zong hi lo. A pawlpi mite zong hi lo. A tate. A mit nauta banga a kep, a hum, a hut, thupha a piak, a cin, a makaih, a gup tawntung a tate, thu a man lote, a zah nih a a gilo Kushan Rashtaim i khut sungah zuak. Khat veivei ka ngaihsut teh ei zong tua dan i hi kha kei tam ka cihna om hi. Bang hang? I gam dam lo hi, i leitang dam lo hi, dam lo sak hi ve hang. I lungsimte dam lo hi, thuman lo hi hang, citak lo hi hang, i theih ciat hi. Kha thu a dam lo hi hang. Biakinn pai den mah hi hang, a hiang Pasian zong lo hi hang. Ei nopsakna bek zong hi hang. Ei lunggulhna bek zong hi hang. I kha dam lo hi. I leitang dam lo. I lungsim dam lo. Bang hang? Pasian in ah a gilote khut sungah hong pia hiam, Kushan Rashtaim khut sungah hong pia hiam, ka cih hun om hi. Israelte tua bangin ah a gentheih thuak ciangun a sep ding dang uh om lo, a sep theih dang uh zong om lo. Bang ci uh hiam cih leh Topa tungah kisik kikin ah, a mawhnate uh pulakin, a milim biak uh nusia-in, a ginat lohnate uh nusia-in, a cihtak lohnate uh nusia-in, a ut bang vua a gamtatnate uh nusia-in ah Topa hong zuan uh hi. Hong zuat uh teh Pasian in lampi tuamtuam zang hi. Thukhente lian 3na en lehang, Ehud a kici khat na om hi. A pilsiamnate kitam gen het lo hi. Temta letmat kua khawng a pha khat zangin ah, a pum tungah a taklam phei dangah puasim khinkhianin, tuapa tungtawnin ah Pasian Israelte honkhia hi. Moab kumpipa Eglon i khut sung panin a honkhia hi. Tua khit teh kua tawh kizom pah hiam cih leh Shamgar a kici thukhen khat mah tawh kizom a, tua Shamgar pen a thu kitam gen vet lo. A hiang bang kigen hiam cih leh ganhawlna ciangkhut mah, pi 7 pi 8 khawng a pha ding, a dawn a sik tawm khat, gante thuman lo cianga tawm khat a eu pak nadinga maw, a hek pak nadinga ganhawlna ciangkhut zanga galkap 600 a that hi. Tua khit teh bang om hiam cih leh kidona lianpi khat hong om in ah, Deborah a kici kamsang nu le Barak a kici galkap mangpang makai gal sim ziahziah uh. A hiang gal zawhna taktak pen koi ah hong om hiam cih leh gal a sim vet lo, inn a om nupi Jael a kici nu i khetphim, hih tan khawng a pha ziau ding khetphim khat zanga gal zawhna na na pia hi. Lamdang sa mahmah hi. Temta khat zanga gal zawhna pia. Ganhawlna ciangkhut khat zanga gal zawhna pia. Khetphim neu khat zanga gal zawhna pia. A laisai, na hak lamdang ei ci, en thu i gente ai ke i zakna ah, a laisai, Ehud in ah temta khat zang ziau ei, Shamgar in ah ciangkhut khat tawh galkap 600 bang zo ei, that zo ei. A Jael in ah khetphim tawh maw, khetphim neu khat tawh galkap mangpa that ei. Lamdang ei, Pasian hihte zang ei, hi mah hi, zang mah hi. Ahi zong tua bang thute hong gen ciangin ah Lai Siangtho in bang gen na na hi gige hiam cih leh, Israel-te i galvan neih lohna, sik nangawn a neih lohna uh hong gen na na hi zen hi. A galvan ding uh sik zong nei lo, bang hang sik sek zong om lo ci. Bangmah nei lo. A khut sung ua tawi ding uh bangmah om lo. Galkap kikaikhawm tawmtawm uh tampi tak zong ngah het lo. A tua laitakah a galte uh hanna pen bang na hi hiam cih leh, tua Deborah-te, Barak-te tawh a kido a Sisera kici galkap mangpa bang pen gal hong kuan ciangin ah, sik sakol 900 nei hi, ci ngiat hi. Sik sakol 900, sik sakol i cih pen tu laitakah i tengkate tawh kibang ahi, tua hun lai-a dingin. Sik sakol 900 a neipa gal hong kuanin, hih lamate in bangmah nei lo, sik nei lo, mawhtum peuh, suangzum peuh tawh gal a kuan uh. Inn-a om khat nun bel khetphim khat na na nei lei te sa. Ahi hang Pasian in gualzawhna pia hi. Tua hi in sanggamte, ka gam uh hong damsak in Topa aw, ci-in kisik kik in ah, pulpit tungah khitui luang neinai ciang bek hi lo a, a zing ciangah kilamdang ngei lo cih bangte hi lo a. Maw, Pasian maipha zong ni ei ci a, hi ci kei a, lam ngei ngai a, a den ciang a, i sep ngei teng sem a, i gen ngei teng gen a, i pai ngeina mun teng a pai a, i khut sisan mah tawh i kidimsak leh, guih theih kham theih mah tawh i kidimsak leh, i lungsimte mi hazatna, mi gentheihna, zawhkhenna, bang hi lai, guktakna. Khamtung mite a beisa kum 4 kum 5 lai in ah, thukante in a gen uh teh, thukante i cih pen kumpi lam pana thukan hi lo, gamdang lam pana hong pai thukante in a gen uh teh, Kawlgam sungah Khristian gam a kici Khamtung om a, Khamtung gam mite golhguk ne pen hi ci hi. Ngaihsun ni sanggamte. I mawhnate i kisik kik kei leh Topa in ah, a zah ni a gilo zaw laipa khut sungah hong lawn phei thei kha ding hi. I leitang in ah hong lawsuk kha thei ding hi, hong lawto kha thei ding hi. Ahi zongin kisik takpi a, Topa mai zong takpi a, i nuntakna kikhel a, i gamtat hoih lohnate, i gil lohnate, phu kilaknate, zum hiam, zum le hiam tawinate, tuate nusia in ah, Topa zong lehang Topa in ah lampi nei lua hi. Ei theih loh, ei ngaihsut ngei loh lampi i sim zawh loh ding nei hi. Topa in hong gum nuam peuh leh. Amen. Tua ahih manin ah, Topa aw, ka gam uh hong damsak in, ci-in kisik kikna tawh Topa i zot ding. Kisik kikna lo tawh Topa mai i mu kei ding a, ki-itna tawh Topa in gualzawhna mual hong suah ding hi. Kisik kikna tungtawn bekin ah Topa in i gam hong cidamsak ding a, kisik kikna in ah ei a ding a i galhiam pen, i suan pen, a muanhuai pen hong suak ding hi, ci-in ah Topa in a mimal khat ciat tan ding hong hisak ta hen.